Die Hard, i ye miŋ fo, moolu be jee kaŋ ne de. Haa, moolu be jee kaŋ ne anduŋ moolu be diyaamu kaŋ ɲoo ye. A kafoo ti taa noo, baraka te ke la i la kuwo to, anduŋ Ala kana baraka ke jee fanaŋ. Politikoo maŋ ke dimbaa ti niŋ a si fudi noo. Politikoo buka fudi noo de. Dimbaa loŋ niŋ i ye a fudi doroŋ, a be i la fudi feŋo ɲiŋ soo la le, a ye joloŋ. I be miŋ to, i be loo la, i ye wo le koyindi moolu la. Bari bitiŋ bitiŋo, wo nte kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be work la. Anduŋ Gambia diŋolu, m be looriŋ loodulaa le bii, m be looriŋ loodulaa le saama. Anduŋ m be looriŋ Ousainou Darboe le kooma aniŋ ɲiŋ Ali Faal. I te kuu wo kuu to, ntelu te wo to. I be miŋ to, m be wo le to. Ɲiŋ bankoo la problemoo mu bankoo fondinkeelu le ti. Ɲiŋ bankoo problemoo mu ntelu fondinkeelu le ti. Palaasi kummaa m be ko peresidaŋyaa. Hani moo le faŋo te Gambia bankoo kaŋ, billaahi, a be taa Jine Bisawo le, wala Casamance, ŋa taa, ŋa a fo i ye ko ali m fuu ali la moo kiliŋ na, fo janniŋ ka moo soto. Sako duŋ moo jelu le be Gambia jaŋ? Moolu ka moolu minnu faŋolu fo ka a fo ko haa, ali ŋa Kaari tomboŋ, ŋa wo ke peresidaŋo ti, wo le winning candidate ti. Bii niŋ i ye a jiibee bii, niŋ i ko leadership bii, wo maarii faŋo te moo 10 foloolu faŋolu kono. Wo te moo 10 foloolu kono. No, Die Hard. N ke la kuwo jiibee le komi BBC, first class information olu. I ka wolu le soto. Tooɲaa, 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 tooɲaa. I be a fo la le ko Die Hard la kuwo maŋ diyaa n ye. Bari ko first class information olu, m ka wolu soto. Hani. Niŋ i ye kumoo miŋ fo doroŋ, niŋ moolu taa kono maa kisikisi, i ka a tara exactly a be wo le ɲaama. So, i ye a loŋ moo siyaa fanaŋ, fo keloo si wara i kaŋ. Ka first class information niŋ i ka i soto, keloo ka wara i kaŋ baake le. I maŋ Pa Modou Bojang je journalistolu kono? Fo i maŋ keroo warandi a kaŋ, first class information a ka wolu le soto. Ŋa wo le keloo warandi wo fanaŋ kaŋ. Binta, Binta, miŋ fo loŋ tooɲaa ti. Nka nte fanaŋ keebaa kuwo le be m bulu de. Haa. A kotoota ɲaa wo ɲaa, Pa Biko doroŋ, hani a ye sanji 100 le baluu, wallaahi ate le be nte bulu. Haa. Kaatu tumoo miŋ na hakkiloo be a bala, a la jata kendeyaa be a bulu. Muŋ na daa wo nte wo ti? Moolu ye i la alifaalu tu suwo kono, i be kotooriŋ. I maŋ a fo le ko ali bo jee, nte ye ke suutiyo ti. I ye suutiyaa tu wolu bulu, fo saayiŋ Ala ye i niŋ talaa. Nte la party leader boolu ka naa a fo ko haa, wo mu keebaa le ti. Wo ɲoŋ kuma kuntaŋ ne be keeriŋ. Moolu ye wure ite taa dookuwo la, wo le be i nafaa la. Ɲiŋ kalantaŋyaa ti. Haa. Ali ŋa m bandi. Haa, niŋ i loota n ye tendaa kuŋo to, ŋa loo i ye tendaa kuŋo to. Haa, bari moo te moolu ke la politikoo jooraŋo ti koteke. N hakkiloo be a kaŋ, biriŋ Sabally be ɲiŋ sawuŋ kaŋ ka taa forumoo kono, Mane Jonkende Fala, moolu be diyaamu kaŋ, hey, Sabally tiita, Sabally tiita. Biriŋ i naata warning ke jee, ko minnu ka a fo Sabally tiita, niŋ ali maŋ i diyaa kuwo la, ali si malu ke. Walla ali diyaamu ɲaa wo koleyaa la ali bulu. Biriŋ ŋa wo moyi, n ko i ko politikoo londoo diyaamuta, politikoo fankaasoo diyaamuta. N ko a be le fo de. Haa. Anduŋ muŋ na Sabally maŋ naa taa? Jumaa le ye a miira ko Sabally be n jamfaa la? Jumaa le ye a miira Docteur Soumaila Cissé be, miŋ be alihaaloo la, a be a ke la? N ko niŋ i ye a miira dindiŋolu minnu ye n jamfaa, niŋ n ko n be a bee konti la, fanoo si ke. Moolu kana n fo koteke dindiŋ kuu. I ye a moyi moo wo moo la, a maarii baadiŋo ye tiɲaari baa le ke mansakundaa kono. I ye ɲiŋ dindiŋ kumoo moyi moo wo moo la, a maarii baadiŋo a ye suuɲaari baa le ke mansakundaa kono. Wo a ye kuu le ke mansakundaa kono, miŋ ye a loŋ ko saama siniŋ, a koomoo te wasu noo la. Wolu le baadiŋolu ka ɲiŋ kuma siifaalu taa ka a fo. Charles Jatta. Moolu minnu ka wo fo, wolu maŋ i fo kumoo loŋ ka a fo ko haa, Ousainou mu keebaa le ti. I si peresidaŋolu konti duniyaa kono, miŋ ye a loŋ a be naa moo 20 sii la, miŋ ye a loŋ ko i bee siyata Ousainou ti. Minnu ye a loŋ ko i bee siyata Ousainou ti. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i la moolu ye kuruŋyaalu ke, i ye a je ko niŋ Ousainou naata, a kuwo be kisikisi la le, i la moolu ye suuɲaaroolu ke. So wo le konnantiyaa kumoo bee mu ɲiŋ ti. Alamaa Ala ye m bee so siimaa niŋ jata kendeyaa la. I ye miŋ fo, wo lemu de, ali m bee ye a muta wo to de. Haa. Daabo doroŋ, Daabo doroŋ. Alamaa Ala ye nasu siimaa niŋ jaatakendeyaa la. Kaatu ŋa a loŋ ne ko a la saayaa, adama dammaa maŋ tara duwaa kaŋ wo la de. Moo doolu faŋolu be n faŋolu kono le minnu ye a loŋ ko wolu ka duwaa a la saayaa la de. Haa. Bari Ala wo maarii, Alamaa Ala ye nasu siimaa niŋ jaatakendeyaa la, inshallah. Because doo ye a kata, a ye miŋ soto noo, niŋ ite ye a kata, i be a soto noo la le. Bari moolu maŋ paree wo la bii. Moolu maŋ paree wo la bii de. Bii moo te bataa la, a lafita baluu ɲiimaa la. Ɲiŋ bankutoo ye moo jamaa le toora de. Jaloo ye a fo le. Woto moolu ye hakiloo tu. Moolu minnu niŋ UDP senta ɲoo la, bii labaŋolu be ɲaadii le? Moolu ye hakiloo tu. Essa Faal taata TRRC jaŋ ne, aniŋ darajoo, darajoo, moolu be a fo la a ye loo, Essa Faal loo, Essa Faal loo. Niŋ i loota i be ke la président ti le. Biriŋ ko i ye naa fo kaato, Essa Faal maŋ feŋ soto, fo karata kese wuli 17. Moolu be wuli 200 niŋ feŋ. Essa be wuli 17. Ali maŋ Gambiyanoolu loŋ ne, wo le ye a tinna. Anduŋ hani UDP la muŋ palaasi le be moo wo moo bulu, a loŋ ko wuuroo miŋ be kuma kaŋ i nooma, UDP lemu de. I faŋ sumankuu la ye a jiibee. Wolu te i maarii baa la noo ko tooɲaa, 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 UDP lemu. A maŋ ke i faŋo kuŋo ti. Die Hard, ka i tentu ka i jayi i la kumoo la. Abaraka baake. I maŋ kasi wo kasi fo, fo ka duwaa i siimaa niŋ jaatakendeyaa la, i be banku dookuwo meŋ. Abaraka baake. Fo atelu maŋ a loŋ bii ɲiŋ dindiŋolu minnu ka a fo kaari mu intellectualolu ti, kaari mu fenkolu ti, kaari mu fenkolu ti. Bii dindiŋ jamaa be jee bii. Kayitoo le be i bulu, bari londoo ye wo tu university faŋolu to. I niŋ a maŋ naa. I niŋ kayitoo le naata, bari londoo ye wo tu university faŋolu to. I niŋ wo maŋ naa. Musoolu ɲelu mu nunto karannaalu le ti. Ala faŋo le ye barakoo ke i la londoo to. Keebaa miŋ sacrifice, a la kenoolu waafi, a ye kuwolu ke ka ɲiŋ patiyo samba ɲaato. Ka a niyo laa, Yaya Jammeh kodoolu dii a la. Ŋa a mara biriŋ Adama be a bayi la, vice president le mu a ti. Niŋ a mu doo ti, Adama sonta miŋ na, a be soŋ na wo le la, komi moo doolu ka maaɲaa miŋ ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa ŋa a ko fo bankoo. Anduŋ ŋa n kali Ala la bii, dindiŋo doolu be jee bii, moolu ka wolu fo. Niŋ a tara nuŋ faŋo maŋ palaasoo dii wolu la, bii wolu te tara UDP kono. Moolu be ɲiŋ patiyo kono le minnu ye a loŋ ko i la wuluula le keloo ke ɲiŋ patiyo ye, niŋ i faŋolu muruta koteke keloo ke ɲiŋ patiyo ye, hani kansuloyaa i maŋ ke a ti, anduŋ hani bii i be i la foroyaa taamandi kaŋ. Saayiŋ, moo miŋ ye a loŋ ko ite maarii nene maŋ kele ke patiyo ye, patiyo ye i tombo automatically ka palaasi baa kataŋo cika ka a dii i la. I ye a loŋ wo mu Ala tentu baa le ti de. Joŋo ɲanta Ala Taalaa tentu la, joŋo maŋ ɲaŋ na fisiriwaleyaa la Ala la neemoo la. Hani Ala la annabiyomoolu, niŋ a be moo wo moo kii la, i siyo ka sanji 40 kamaŋ le foloo. Wo tuma a si naa i kii. A la kiilaariyaamoolu bee, a ye i bee ke wo le ɲaama. Kiilaariyaamoo feŋ wo feŋ niŋ Ala be i kii la, i siyo be sanji 40 kamaŋ na le, a si naa i kii. Ate le kiilaariyaamoo jamaa le je ko Ala ye wo kii la, a siyo maŋ sanji 40 sii. I siyo be sanji 40 sii la le, ka taa wo ye santo. Ye, bari dindiŋ mereŋ mereŋ, n ko moolu faŋ ka a muta le ko Gambiyankoolu ntolu stupid ta le. Niŋ be ite faŋ soŋ patiyo loo la, i ye a loo, siloo be yeleriŋ moo bee ye ne. Bari ka a fo ko haa nte la patiyo, ka wo ke baluuraŋo ti. Moolu ye i baŋ dookuwo la, i ko i be baluu la politikoo ne. Moolu ka miŋ feefee ka a fayi ɲoo kaŋ. Walla moo kuŋ kiliŋ kiliŋ ali be a jiboo kono, ite ye naa a fo ko i be i la baluwo loo la wolu le kaŋ. I maŋ taa dookuwo la ko moolu ka dookuwo ke ɲaameŋ. I ye dookuu baloo je a ka tu dooyaa le kono de. Kata baloo, dooyaa doroŋ. Assalamu alaikum. Binta Dabo Die Hard Forum, ŋa moo bee kontoŋ i too la aniŋ kontoŋ baafulaalu bee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo, Binta Dabo, m be atelu le nooma. I ye miŋ fo, i maŋ tana fo. Anduŋ a bee be kafuriŋ yaamaroo le ma. I be bankoo la taaɲaatoo le fo kaŋ. Ntelu wo fo ka duwaa i siimaa niŋ jaata kendeyaa la. M fanaŋ ŋa naa ŋa kafu i ma, ka agenda ɲiŋ push, bankoo ye taa ɲaato. Ka agenda ɲiŋ push, UDP mansakundaa soto jaŋ 2026. Ka agenda ɲiŋ push, a ɲaatonkoo ye ke Ousainou Darboe ti. Niŋ Allahu subhanahu wa taala sonta, wo be ke la le, inshallah. Binta Dabo, Duniyaa baluwo kono, moo si sila katabaloo la. I ko hadamadiŋo miŋ ka a kata, moo si sila a la. Because moo miŋ ye a loŋ ko a miŋ ka a kata, a ka paree a la baluwo loo la dokodoko baluwo le kaŋ. Moolu ye ate laa ɲaa wo ɲaa, a ka laa wo le ɲaama. I ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, moo wo moo be a kuwo kono, a bee, a jiibee de, moo siifaa jumaa ɲiŋ lomu? Dokodoko baluulaalu lomu, moo hadumeriŋolu? Moo hadumeriŋolu je teŋ dokodoko baluulaa. A la duniyaa kuntuɲaa ka koleyaa a bulu de, niŋ Ala maŋ mantaa beŋ a la duniyaa ka a kuntu dooyaa le kono.